Assalamualaikum geng. Selamat datang di channel Kocar Kacir yang isinya berantakan dan hostnya juga semau jidat kalau ngomongnya geng. Oh ya, aku pengen nyampein sesuatu nih. Kalau ini nih apa? Kalau di sini di lokasi aneh nih, ini ada kayak jeruk apa ya, jeruk Bali gitu geng. Tapi di sini kayaknya nggak laku deh geng. Padahal ribet banget loh. Lebat udah gede-gede, tua juga. Kalau di daerah lu kira-kira laku nggak geng? Sorry ya, itu aneh lagi ada perbaikan gitu. Oh itu lembut banget. Itu kalau yang gede itu ukuran kurang lebih 10 lebih lah geng ya. Kalau 2 kilo kayaknya nggak nyampe. Itu ada jualan ikan, rame banget. Nanti bisa cek deh geng. Ini lembut banget buahnya. Cuman percuma sih nggak laku. Kami biasa ambil terus mana bagi-bagiin deh ke tetangga. Ini aneh berada di bawah rumah ya geng ya. Bawah rumah, belakang rumah geng. Ini gini deh, kalau di belakang rumahnya kayak gini masih bala ya, kali aja laku geng, lumayan lah buat beli garam. Biasanya ini kalau yang ini yang udah tua ini ya, udah warnanya agak kuning kuningan gitu. Kalau di kamera kelihatan putih banget ya, tapi kalau di aslinya sih kayak agak-agak ada unsur kuning gitu. Apalagi bawah itu udah kuning banget itu. Biasanya nih kalau beli kerja geng, balik dari toko, ini biasa mancing di situ tuh buat menghibur diri. Mendingan nanti fokus deh geng ke jeruk itu geng. Lo perhatiin geng, kira-kira ada sosok apa tuh di jeruk? Kalau menurut aneh sih, di dalam jeruk itu pasti ada sesuatu yang menjanjikan kenikmatan geng. Ini gak perlu fokus ya, ntar nanti buka puasa lagi. Inilah geng keadaan desa aku geng, walau bukan desa asli aku ya, lokasinya masih asli banget. Bahkan kalau pagi tuh kayak apa ya, kayak berkabut gitu. Ya lu geng, bantu promoin apa di jeruk.
Ya kalau di daerah ente biasanya nyebutnya ini jeruk apaan, geng? Ukurannya gede, gede banget. Ini sebenarnya bukan yang gede sih, yang bukan yang super. Kalau yang super ada tuh di apa di atas. Nah, itu geng, yang gede-gede geng. Itu kalau ke kamera emang kayak kecil ya. Gua udah jauh di atas gitu. Nanam ini jeruk sebenarnya susah-susah gampang sih geng. Dulu tuh ya, aneh nanam tuh ya sekitar berapa batang? Ada sekitar 4 batang gitu geng ya. Nah, itu semuanya pada busuk geng, dimakan ulat, nggak tahu kenapa gitu kan. Nah kayak gini nih sebenarnya contoh-contoh yang apa jeruk gak jadi gitu kan, dia agak keriput. Kalau yang ini sebenarnya normal sih, cuman kan ini apa, kayu kayu yang di atas itu dia ini patah, saking banyak buah jadi dia patah, jadi buahnya layu deh. Oh ya geng, jangan lupa bantu share, like dan komen ya. Yang belum nemuin channel aku bisa bantu subscribe. Ente tinggalin jejak, insya Allah mana akan kunjung balik setelah waktu jadi aman gitu ya, biar nggak di klaim itu spam. Oke, kapan-kapan kita lanjut lagi, cukup segini. Semoga buat kalian selalu sehat selalu dan sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.